Kau gini. Ah, cuma tes, cuma tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari channel ASM Manajemen di Tebarua, Kecamatan Payakumbuh, Kabupaten Lima Puluh Kota, Sumatera Barat. Tarimo kasih dunsanak sadonyo. Nan alah mensubscribe channel ASM Manajemen. Untuak dunsanak nan alun mensubscribe, dipersilakan menokan tombol sirah di bawah dan jangan lupa aktifkan loncengnya. Sobab subscribe. Sobab subscribe itu gratis. Pere sawa. Kok bali godoknyo yo bai. Kami yo porolu dukungan sanak sado, caro murah e. Subscribe sajolah. Bagi dunsanak-dunsanak yang ado ide-ide ancak, tulis di komen. Insya Allah kami akan penuhi request dari dunsanak sadonyo. Halo. Ya. Bagi dunsanak nan ado di rantau, jan lupo subscribe no. Jan soto weh, jan lupo subscribe channel kami di ASM Manajemen. No. Perkenalkan, namo den Yoga, panggilan Don. Ah, den Nabil, biaso dipanggil Kabul. Perkenalkan, nama saya Fikri, panggil Hitam. Namo saya Intan, panggil Intan. Namo den Fikri, biaso panggil Ham. Perkenalkan, nama saya Fitra, panggilan Atra. Perkenalkan, nama saya Rena, biasa dipanggil Gop. Gobang. Akil, Akil, Akil. Akil. Akil dia. Kaduan. Jadi kaduan. Oke, coba lah. Jadi kaduan. Kaduan. Akil, Akil. Oke. Perkenalkan, nama saya Akil, panggilan Itue. Dipanggil Akil, pemirsa. Eh, ya, ya, ya. Nah, lupo baru perkenalkan diri namo. Nama saya Latif, dipanggil Latif je ni.